Tunia Christmas a hmang bentu le a hmang ben lotu BCCM member veksen vumah thinlung le thlarau le taksa cakhnak thlengtu hram seh. Tunia Thuthang Pha i kin reltu mi Isaiah hnenah i prophecy thuphuang thular a thleng lai lo, na pui ca a thlengtu mi thular thu he tunia ah reltu i sing le Bible a lar ngai mi Isaiah lianpui 9 a cik niu 6 hnak. 1 in 6, 7 tiang i le a veksen in tu rel mantu lo i sing le a rel thil zatzat niu he ciangrau hlau hoi dan in rel tumtu i sing. Cati i khal, cati khai i selai, vansang a tuartu ramvum ah remdaihnak umtu lo hang i, he thlanah tu Zebulun ram le Naftali ram tu mi tein zohsuam de i, i khal selai le hnuah ah tu Jordan tipui ral, tipui lampui ah um miphun pawl umhnak Galilee songlawi le tu i, thim lakah a ummi pawl in tleu rauh ngai in hmu i, thim khuazing ram ai a cengtute pawl in a vum ah tleu suak i, khia tengah a cik niu 6 hnak niu siar le a sing. Kin hrangah nau suak i naute i, kin hrangah fapa pe in um zo i, a ukhnak tu a liang vum ah um tu i, a hming tu mangbangza thurawn petu, Pathian cak, kumkhua pa, remnak lal tiin ko tu i, a ukhnak le a rem bawnhnak tu kau zianzo tu ai bonia bokum nei tu nawn lo i, David ai lal tohkheng vum ah a lalram din tu ai ca vum ah amah in kumkhua tiangin thu khan tu ai dikcang ngai in a lalram tu kho tu i, Pathian kamsuak thu kin veksen vum ah a thar in hmuifu um tu hram seh. Songen hnak nei a sing. Aw kin it bertu kin Pa kin Pathian, kin it zeman ah na fapa kin pe a, na fapa tu lei ah kinmah bangah tisa taksa rori a kawi a, kin aiawh rori ah amah tuar sekin kumkhua nunhnak kin pe. Na ithnak a lar, remhnak kin bawnsah, rauhla cianghlim kin pe, ithnak kin burh, na naper thiltu in ninghiauhnak kin hmuh, van thleng thiltu ah fapa ihnak ro songlawi kin co ruai. Aw kin ang ze, hallelujah, vancung ram ah a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim tiin vancung mite in cat bang loin a sun a zan ah thangphathnak a thianghlimmi kin Pathian, heteng hmun niu in kin mi bawrhhlawh in a puica Jesuh Khrih thisen man ah cianghlim ah thluk tuar tein heteng hmun niu in na biahnak a khuanyi kin pe ve man a hnenah anghnak thu na rel i ing. Na hming tu van deng lei dengah thang tu am am selaw. Na penghnak tu kumkhua in hmun tu camcin selaw. Na aan tlang i ing, thang na phat tlang i ing. Tunia ah kin nunhnak ṭenah thu kin rel tu in ninghiau na ngen in Jesuh Khrih hming in saw ngen ing Bawipa kin Pathian. Amen. Hemi Isaiah 9 he nau niu suak tu, Messiah suak tu thu a pasarih pa in pan zomi i le mi tua ah khawm chairman in khai kin siar zo a cia nu, fanu him in virgin in nau niu te tu ai a hming tu Immanuel tiin ko tu i ti a rambuai ngai, nainganzi phalo ngai, do dun tu hnak um thliah thlau hang. Cen Aram siangpahrang le Israel siangpahrang Pekah tein hemi Judah ram Jerusalem he tingpaih tuh hang a pai fanga, Isaiah hnenah Pathian thu a thleng hnak i, hemi Isaiah he Pathian in ai su i hrangah feh tuh i, ai su i ai aw ah thu phuang tuh i tiah a ko fanga, aw keimah hetengah um ing tiah Pathian hnenah surrender ah a nun a pe hnuah ah mangbangza Messiah a thleng tuh hnak he prophecy hmaisa ber Pathian ah a pe hnak i, camanin hetengah Pathian hrangah pumpe dun ngaingai te, Pathian hrangah nun thap dun, keimah daihnak le nangmah daihnak he thleng dun hang ing tun nia pah ing tiin ti ngamtu te hnenah he Pathian in Messiah he Immanuel, kin nunhnak rori ah God with us, Pathian he kinmah rori ah bet cih de i, amah in revelation, thuphuan phangai, Messiah thu a daihnak te he kin nun ah he kin thlen cih de ti he Isaiah nunhnak ah hmu cih i sing. Hetengah rambuai thupha lo lakah a nun a hlan sawng pah in Isaiah hnenah Pathian thu thleng a cia. Cami tu Messiah kawi tu a cia, leilung vum a thimmi ah tleu thleng tu in, cami a uknak tu kum zangza i tuh cia, cami in dik cang ngai in nin uk tu i, nin luat tu ber i, cen Pathian ling lo te, Gentile te hrang tiangah cami tu tleu ah cang tu a cia, anghnak, joy, aipuanghnak, leilung vum ah rauh siava in thleng tu i ti he a hmumi Bible cang i ti ling tu i sing. Bung 7-hnak ah cami ah Judah siangpahrang Aza tin maw, cami in Pathian he zeinam lo in a um kong in khai Pathian in a tumtahnak tu thleng ruai tum ngiau a, lau malaw hemi Aram siangpahrang, Aram tin Hebrew in ti le Bible le ten tu Syria ti, Syria le tunai Israel, Judah le Israel he khek dun hen, cami Israel siangpahrang Pekah in hemi Judah siangpahrang he daih lo le phiuh tum a cia, phiuh ben fang amah daihnak siangpahrang he ṭin tum fanga thu a thlengmi i ti he hmutu i sing. Cami ah mipuite ai caan, mipuite thinhnai hnok ngai teng i thleng tu lo i, Aram in khai na neh tu lo, Israel hemi a pahnih pawng khai na neh tu lo. Cami hnuah Assyria in khai do bet tum a cia 8-hnak ah tu. Tlawmniu Bible a context nin rel ngaw ning. 8-hnak ah tu Assyria in do bet tum cia, Assyria in a do fangin tu mituai Zebulun le Naphtali ram hmuahhmuah tu tingpaih siau i lang sek a cia. In a pui le Judah ram hemi siangpahrang David tohkheng umhmun cami tu cuh ben tuh cuang lo i, Assyria in khai na neh tu lo i tiin Isaiah hnenah thukam a thleng bangin, Assyria kin ling anga khia Hezekiah san ah hngalhngawng ngai in pong capo ngaingai a hmang a, Judah siangpahrang he a chingchauh fanga thleng tu cuang lo i ti le Pathian in vancungmi pakhat hlat le zan ah Assyria ralkapte tu seusa ber in, cati in Judah ram tunai hemi Isaiah 8-hnak he Judah ram he luat i ti in hmutu i sing. In a pui le Pathian in a tikcu caan, sual sirtu caan pe thliah thlau cia, 9-hnak thleng fangin tu sual sir hiam cuang lo a, neta lam ah tu AD 599 dung ah tu Babylon Nebuchadnezzar siangpahrang riangri in mangrin lo sawn ah khia tengah lang lio ing. I rel hiamnak tu Pathian ai a tekhnak he mite a tum ṭaiṭau tunah Assyria in khai Judah he lang tum, Jerusalem he lang tum, Aram le Israel siangpahrang khai lang tum na pui cia Pathian a lang siang lo fangin tu ai su khai tok thil lo in a pui cia zei i hetengah i thu ah tlumang khaw a rel i rel hiam ber mi tu cia tia piahtana um lak thliah thlo lakah autu Messiah suak tu i ti he a cik niu pakua ah naingan yi buai ngai kong lak niu in a rel mi i ti he hmutu i sing. Tunia ah leilung vum ah thim ngai in um thei i sing. Kin thinlung thim thei, khua hmu lo in, ruathnak thim in maw, i lo le khia hiam lo ngai, nun man nei lo ang rori in um pang thei i sing. In a pui le, cami tu, Pathian a kin siang lo a cia tleu, Messiah leilung vum ah kawi a cia, amah peng hnak tu kum zangza tu, kum zangza khau hlen tu cia, cia mi song ah um tu te tu tleu rauh siava in ngah i ti he, he Bible cang ah hmu tu zing. Tunia nang le kai tang tleu ah um aw sing, Messiah tleu ngaingai ah tunia he thleng ngah aw sing ti he hmu tu i sing. Vai khat tu kum 4 mi a hming Ray Charles timi pa niu he a kum 4 fangin accident i cen, accident le a mit pahnih pa caw ngah lio le khua hmu nawn lo hang. Cami hnuah a kum 14 fangin a nu le pa accident le thiau cia mang rin loin thi lio i, a thi lio hnuah amah le ka cia zei tin um tu ti he a har a ai caan ngai kum 14 naupang i le. Cami fangah a nu ah a relmi he hi ṭiau de i, zei tin rel i ti fangah i fapa na mit na caw i, i na pui can a voi lo i, i fapa nang tu thil hmu thil lo hang i si, i na pui ca na thinlung ai thil ling thil hnak tu na pai lai lo i, tiin thazaang pemi niu he a nun hnak ah um ṭiau ca. Cami in zei bawn i ti fang guitar tum zirzir cia neta berah leilung vum ah guitar thiam ngai Ray Charles timi mit cawk awk ah guitar tum thiam ngai ah cang i, i rel hiam mi tu zei ti fang ah leilung vum ah thim in kin neh thei. Tunah khai kin sem khim tu hrimhrim lo i ai so khai leilung vum ah tu. Kin thim tu i, konteng zawng kin thim hmun tu bang tu lo i, i na pui ca u le naute, Jesuh Khrih Messiah tunia Christmas kin cang hnak he, cami thim tleu kin pe tu in, aw kin mit caw na pui a cia, kin lungmu var tu in tunia hmuifu kin pe hiam i, ti he, he tengah hmu thil tu i sing. Pakhat hnak ah kin hmu thil mi tu, mi a zoh suam mi, ngai nem mi, Zebulun le Naphtali ram, cami tu khia saklam ram, Israel ai saklam ram, Israel mipung kin sik fangah a vum lam i le, cami ben fangah Samaria um, Samaria ben fangah he tengah Judah ram lai i le, cami Judah ram in tunai Naphtali le Zebulun a kan tu fangin tu Samaria he phiat kul de i, cami he Galilee ram, Galilee ti um mana Galilee ram tiin khai a ti de mi, mi a zoh suam le, cami tu he tengah Jesuh Khrih san lai ah Jesuh Khrih in a hnuahlun tu in Nathanael a ko fangin, Nathanael a timi tu Nazareth ihsin thil ṭha a suak thei ding maw, tiah a ti. Philip in a hnenah, "Ra awla rak zoh hnik hman, rak zoh hnik hmen," tiah a ti. Amah te san lai ah khai hemi ram pawl he a lo zoh suam thil pha suak tu lo ah ruat hnak i, mi a zoh suam hnak ram i ti, hmun i ti he hmutu i sing. I na pui le u le naute, cateng hmun ah tleu Pathian ah a thlen fangin tu, cateng Nazareth khua in Galilee ram in leilung vum autu, leilung vum khua hmuruaitu Jesuh Khrih te i kin Pathian hming thangphat umtu seh. Vai tampui ah mi in kin zoh suam thei. Aw, kin hnam in maw, kin miphun in maw, kin fim hnak in maw, kin taksa rawng yawng in maw, i na pui ca cami ah Jesuh Khrih tleu kin nun ah um ruai le sing khaw, mi hmuahhmuah hrangah hmuifu ah cang thil ve sing. Catu Christmas ai message, Christmas ai kin hmu thil hnak thu feh dan i. Matthai 4 a lianpui 13 ah, Nazareth khua suahsan in Jesuh cu a feh i Zebulun le Naphtali ram tilikap i um Kapernaum khua ah a va um. Isaiah in Zebulun ram le Naphtali ram, tipi ram, Jordan tiva kap lam ral i a ummi Gentile pawl umnak Galilee khuathim sung i a rak tomi pawl in tleunak nasa zetin an rak hmu zo. Thimnak ram le thihnak thlathlim sungin a tomi pawl hnenah tleu a rak thleng zo. Aw, Isaiah in kum 7 a liam zo ah a phuangmi tu Matthai a lianpui 4 ah tleu tu Jesuh Khrih hmangin thleng peupeu i Pathian pongkam suak a kho dan, a sual lo dan. Cami tu u le naute, leilung vum tleu lek i lo a ca, leilung vum cak hnak khai amah pa i. Tunia a thinlung cak lo um pang le sing khaw, Merry Christmas, nau niu tleu he kin nunhnak ah let khan a sing. Lungmu fim lo, lungmu pha lo, ruathnak hiam lo ngai, Satan thawng tauh um pang le sing khaw. Aw, leilung vum ah tleu nasa ngai a thleng tu. Hemi Galilee Nazareth in pan zo i ti he tun ni ah Christmas ni ah nin rel i hiam i. Cami hmang peupeu le sing khaw. Lungfim ngai in Pathian ai mifim, Pathian ai hmuifu Christmas he co ngah i sing ti he hmuthil i sing. He tengah i daih ngai mi tu taksa rori khai he Jesuh Khrih tleu ah he cakhnak lo thleng i. Peter ten Jesuh Khrih a sang ah hnuah a hlun fangin zei khai nei lo, a neimi tu kamsuak thu Jesuh a thi a tho le i timi thu bak lo a dang nei lo i. Ina pui ca cami niu panin leilung vumpui thlin ber a ca, cami niu pan a tun nia tiang nang le kei khai Pathian thu lingtu le van kaitu a kin cang i cami a hmang lai ah i uar dan tu Peter le John tein sui le ngun nei lo ing, ina pui ca kin nei hnak tu nin petu ing, Nazareth Jesuh Khrih hmingin dingtu lai fehtu ti i. U le naute tun nia cak lo kin um pang le Nazareth Jesuh Khrih in kin cak ruai thil i. He tengah Nazareth a ti kherkher mi he, mi a zohsuam mi, khuacik, khuapha lo, Zebulun le Naphtali ram, mi a ngainep mi hmun ah Jesuh Khrih tleu thawn feh le sing khaw. Cami tu Pathian mithmuh a sang ngai mi i ṭiau de i sing. Catu sangtu nun kin danglam ṭiau de hnak, kin rauthla nun i. Peter in rel ve hehna, Khrih Thlarau in profet pawl hmangin kan hnen i thleng dingmi Pathian zaangfahnak thutak a phuang cia. Vancungmi bih an hiar, van ihsin thlah a simi Thlarau Thianghlim a phuangtu pawl hmangin, Thlarau Thianghlim a phuangtu pawl hmangin kan hnenah in than. U le naute tun nia he kin rel ṭaiṭau mi te he Pathian ah a khim ruai mi le ciang rauthla a tunah kin hnenah khai kin than thliahthlo mi ti he, he tengah Peter hmu leh tu i sing. Cen pahnih hnak ah, pakhat hnak ah tu mi zohsuam na pui ca Jesuh Khrih tleu um le khaw mi hmuahhmuah hrangah hmuifu cang. Pahnih hnak ah tu cami tu tleu peupeu i the light of the world, leilung vum tleu ngaingai ti he, he tengah Isaiah 9 a cikniu 2 hnak ah hmutu i sing. Thim lak i a rak ummi pawl in tleu nasa zetin an rak hmu. Thim khuazing ram i a ceng pawl, a cengtu pawl an parah eng a rak suak. Aw angkul dan hemi he, hemi san lai rengreng ah Judah ram ta in hemi ram tunai Galilee ram ti ngawn a sing khaw, Israel ram he Assyria lang hmaisa liau mana Gentile mi tam ngai lut zo he na. Gentile mi tam ngai he tengah Israel ram ah lut a ca Bible thiam pakhat in tu a population, amah Israel mi ngai tu 39 dung lek tang i ti. Calau tu Gentile te a luah saki hang i ti. Hemi ram pawl, Galilee ram pawl he. Cami rori ah he, u le naute Pathian ai ngaih har hnak he a mak dan. Ca tengah he tleu nasa zetin a rak um i thim khuazing ram i a cengtu pawl ti. Hi awi sim Gideon ral a tawng fang kon ti tawng pata thil dang i lo pui. A fim hnak hmang lo pui. A lennet phapha hmang lo pui. A hmangmi tu zei i Pathian thu bangin tleu i. Leibel song niu ah mei tleu dah ca cemi tu amah tikcu caan a bikhiah niu ah a veksen a lungrual niu ah a khuai fang ah tleu dah ka ca, ca tiin, Miriam ral he Gideon in ne i ti he hmutu i sing. Cami tu tun nia u le naute Messiah he kin tleu ah hmang peupeu le sing khaw. Kin piahtana a veksen in Messiah kin neh sah ben saki. Hallelujah. Cami he he tengah tleu nasa zetin um i ti he hmutu. Neitu i si kai khai na ing. A zeimaw piahtana um i leilung vum ah. Minung pakhat hnualam piahtana tu, kengtel ṭiau i sing. Kawl saka pungah luta laba piahtana ku khawma laba ne ti um. Ca, cang thil om ti fang cang thil lo na lu kawi hnualam in tu piahtana kawi ang e. Ina pui ca u le naute kinte tu cang thil i zeiman Messiah tleu neitu kin i mana kin piahtana veksen a thim ah he cami tleu hleng i lek haw kin nun hmuahhmuah he hahdam ngai in Messiah ah hma in kin lampuite khai ciang filik raw in hmuthil hnak he hemi Christmas, Merry Christmas, tleu, the light of the world, leilung vum tleu rori ah ceng i sing. Gideon ral neh hnak tu mei tleu niu i kin khai kin ral neh hnak tu Messiah kin tleu i, hallelujah. Catu hmang a sing, hmang tlang a sing ti he nin sawm i hiam i Luk. Hemi Isaiah 9 a cik niu 2 hnak he a relmi he Luk 1:77 ah khim peupeu iang. Siarang khaw, a mi pawl in an sual pawl ngaidam an sinak thawngin rundam an si ti an theinak dingah Bawipa i hmaiah na feh ding. Kan Pathian zahngainak maksak ruangin tlunlam ihsin kan hnenah ni a rung tlang zo. Thim lak i tomi le thihnak thlahlim hnuai i tomi pawl par i tleunak pe dingah le hnangam daihnak lamzin sung i kan ke hruai dingah in rak vehvai zo, tiah a ti. Zakhariah thla iang Christmas thla. Cami tu hemi Isaiah 9 i he Luk 1 ah khimi cen Paul in kuat 2 Korin a lianpui 4 a cik niu 6 ah hetin rel ve i, ziangahtile Pathian in thim lak ihsin tleu cu eng dingin thu a pe. Cui Pathian cu Jesuh Khrih hmel i Pathian ropitnak theihnak ihsin a rami tleu pe dingah kan thinlung sungah a rung eng, tiin ngan ve i. Camanin hemi Isaiah 9 ah a kawimi Messiah tleu he leilung vum ah tleu peupeu a, a hmangtute hrangah khai nun tleu hnak, nun fim hnak ngaingai kin pe i ti he hmutu i sing. Jesuh Khrih amah in John a lianpui 12 a cik niu 46 ah, keimah i zumtu zokhal thim i a tan lonak dingah leitlunah tleu vekin ka ra zo, amah he tleu i ti he hmutu i sing. U le naute, caman tu nia ah nun thim um pang le sing khaw, tleu Messiah ben tlang a sing. Kin nun hahdam hiam ngai in um tu i cen. Pathum hnak ah cemi tu kumkhua lal i tu i ti. Pakhat hnak ah mi a zoh suam zai nam lo. Pahnih hnak ah i na pui cami nam lo kong in tleu ah cang. Cen cami hnuah pathum hnak ah tu cami tu kumkhua lal a peng hnak tu kho hlen tu i ti i a hming ah tu mangbangza thuron petu. U le naute, tu nia thuron pha nei lo kin um pang om. An hei ngaingai kin um pang om. Kin hmailam kin fehtu dan tang ling lo um pang aw sing. Messiah he kin thurontu pha ber i. Hallelujah. He BCCM hmailam thurontu pha ber he Messiah i tu hram seh. Cami he tengah mangbangza thuron petu, Wonderful Counselor, cen Pathian cak, Mighty God. Pathian cak i ti. Amah le he Pathian nung thil ti ben. Cen kumkhua pa, Everlasting Father. Amah le he pa um sun. Zaimana he minung tam ngai Bible thiamte ah tlawm niu lut vutang. Thiamte ah zaimana Messiah ti lawn si. Messiah tu the second person, Trinity ai pahnih hnak ang loi. Zaimana amah le amah Mighty God ti duh ni, Pathian ti duh ni ti fangin he tengah zaimana catin ti ti fanga pakhat hnak ah Trinity timi thumkop Pathian he pakhat i, Pathian pakhat lek um i a timi a lar hiam hnak Trinity ah thumkop Pa, Fa, Thlarau Thianghlim pakhat. Camana hemi Messiah he Pa i thotho i a i hnak ah ti he lar ruai hiam man. Cen amahte san lai ah Pathian hnualam in Abba, Pa tiin ko ṭiau de mana Messiah he Pa i ti a lar ruai hiam hnak ah kumkhua Pa tiah a ti hnak i ti he ling thil i sing. Cen David he Israel ai siangpahrang a pa pui i mana a fa Jesuh Khrih khai Israel te ai pa i a tokheng ah kumkhua to tuhmi kin pa i ti, Messiah tu siangpahrang kin pa i ti a lar ruai hiam hnak ah hi tengah kumkhua pa i. U le naute, aw kin be hnak Pathian a songlawi tu nia i kin cangmi Jesuh Khrih a zeitluk songlawi i ti he hmu thil i sing. Cen remnak siangpahrang, Prince of Peace i tu i ti. Cemi tu u le naute angkul ngelngau he i thu ben tu hangin angkul ngelngau. Zeiman ti fanga lei le van a ral dun zomi Jesuh Khrih cross manin remhnak kin pe leh zo hi. Cemi niu mana van feh tu ang sing. Cemi he remhnak siangpahrang. Cun kinmah minung lala khai remdaihnak nei sing cami hnuah fanga remdaih hiamhnak, peace, nun nei sing. U le naute, neta berah kum 1000 ukhnak, remhnak, amah leilung vumah buaihnak um lo raurin uk bentu tu siangpahrang suak tu i cami tu Messiah. Buaihnak um lo, cen khia corruption, thil phalo um lo rauri in ukhnak din leh tu i amah Messiah in remhnak le dikcang ngai in kin uk leh tu i ti he, hetengah Isaiah 9 in a rel hiamhnak i nazi 1 ah motor kin mawng fang nazi 1 ah Texas a tam pawl i le 7, 5, 80 tiang mawng i si. Hmun khat, hmun deuh hratkhat ah cu 70, 65 khai um. Catu cak ngai hang. Ina pui ca vanzuang he motor ta in tu rauh ngai a cak i van in cak ngai va, khia van tia kin feh he vanzuang he cak lo bang na pui ca cak ngai, speed limit tam ngai. Cami ta cak am tu zei ti fang a tleu i tuna tleu. He tleu he second 1 ah peng 186,000 feh i ti scientist ten. Ting second thik tuna thik a timi ah tleu he a iang tluk cak hi maw? 186,000 peng thik tia ca feh tleu ai a sing a pin dan, a cak dan he zei tluk i ca he, ca tluk in feh i, ca tu cak lawlaw hi hang tun tleu he mei var sing lai puk a timi he a cak dan he malis tam ngai i, ina pui u le naute, cami tleu ta in a cakmi tu zei ti fanga Messiah tleu. Cami tu tuna sang le sing kho direct in kin nun a thleng ci i. Tuna Bawipa Messiah na cang ve ing, i nun thim ah kawitu, i bo ah a thim ze, i nunhnak a harsa ze, hemi i bo ah i innsang, i merit, kin nupa karlak ah i tu seh, kin pa fa, aw, i tute thu ah, kin kawhhran thu ah, kin leilung vumpui thu ah i tu seh, a thim ze i, aw Messiah, Merry Christmas tiin Pathian hnenah thintak ngai in ben le sing kho cami tu a tun rori ah vuk tiin Pathian penghnak, Pathian tleu tu kinmah thleng cih dei. Cami tu he tengah rauh ngai in leilung vumah tleuhnak a thleng i timi i cami tu tu nia lang tu ve, hmang tu ve, na nun na hahdam lawlaw ai, na hiam lawlaw ai. Veikhat veihnih thim kin tawk in khai David siangpahrang pa banga thihnak horkhuam zawh khaling khaw maw Bawipa i kih tuh lo i, zeiman ti fangin nang tu i hnenah um hlen i si. Hallelujah. Hallelujah. Cami tu tu nia Christmas ai a dik be na, tleu kin pe na, thim ah um hiam la hang. Khia kuat 2 Korin 3 lamah tu leilung vum Pathian in a thinlung khua hmu tuh lo in thim in khuk i ti hmu tuh i sing. Ina pui a ca cami hai kang hnak, cami neh ben hnak tu Messiah tleu he. Aw, tuna na lang ing tun nia, December ni 25, kum 2022 ah Bawipa, nangmah he i nunhnak ai tleu i tu hang tin let khan le sing kho. Kin hmai lam, kin lampui vek sen a phaliang i hang. Leilung vum kin um song, kum 70, 80 kin nung song hmuahhmuah khai. Cami ah tu hahdam ngai in, ang ngai in, harsa caan ah khai ang hnak nun, ang caan ah khai ang hnak, tlaksiat caan ah khai ang hnak, hlawhtling caan ah khai ang hnak, mi in zei ang kin hmu in khai, ang ben ṭiau hnak, khuk cai cin ben ṭiau hnak, tleu he kinmah ah um i, lang tuh ve lo i sim, hmang tlang tuh lo i sing, feh tlang tuh lo i sing,